Kasangay ta asawag. Kat sigurado nga agur-urayan kanya. Maragsakan lakit dito isagot ko kan kuana. Balito kasinsing kan kwentas. Da nagpalangan iti dalang ko. Tuwa nagtagi kabalyo. Isardan ko ti kotse. Nakabungot na. Imasidag ti maysa. Anyak ka di ti masapol yung kanyak. Sugat ko. Sino tinanggandak itibiyag ko? Sino? Agparbang ka. Amangan wagdara ti sugat mo. Palsak ti awanan bayin. Jak pakawanan ti asino man ang nakabasol kanyag. Awan asik iti uray asino man ang nakabasol kanyag. Agpaggadlakit di tibiyag mo. Di ka kadi mabutang. Awan kabutan ko. Nga uray pa'y ni patay. Katukad ti basol. Asino ti awan basol na. Asino ti nalinteg. Itultuloy tayo kadilata ti agbasol. Itulok mo kadi at agabwen na ka ti kinarugit ken kinadakas ngagpaay kadagiti saan analinteg apanggep. Gun udem ti aglaplapusanan ken awan kaasping na aragsa. Gapu iti kinaturay ken kinadakas mo. Ngem anya ti katukad ti basol mo. Katukad ti basol. May samanen a nobela asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Napalabas, kinasarita ni Tata Amancio ni Francis maipapan ken ni Margarita. Nga amangan no anyan to ti aramidan na kaniligaya. Gapo iti panagayat na iti daytoy. Ngem insungbat ti baro asaan to amaramid dayta ni Margarita. Ket no kastaman ti aramiden na. Isunto a mismo ti makalaban na. Iti sabalya bangir. Tinamag ni Dagimay ken ni Kalalili no sadino ti papapananda babae iti happy house. Ket nakuna ni Kalalili a mapandagi dil-deliver iti pagkwartaan. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katukad ti basol! Nalakalaang taramdam Dagimay. Basta lakit di kayat mo ti sumurot. Anya nga rudeta nga ibagbagam. Agi-deliver iti pagkwartaan. Pagkwartaan nga? Droga. Ay, sus ka nga. Ay, madideta nga ibagbagam. Tagtagani, Dagimay. Amangan numangag na ka ni amo. Kat delikado ka. Amangan nupot din na tadilang. Anya? Iso ano kayat mo anasayaat ka? Agulima ka lang. Awan matdakas na. Nasumurot ka kada kami. Makakwarta ka pa Anya deta nga ibagbagam. Wan, Dagimay. Makaurnong ka iti ado a kwarta. Ay, Magyap. Urawan ko kwartak. Basta sanak nga sumurot kada kayo. Dili ka dudeta nga ibagbagam. No di mo kayat. Saan lang? Basta agulima ka lang ha. Itikas na. Saan apot din ni amo tadilam? Ha? Nalintag ka unay, Dagimay. Sige, makamukay tibiyag mo. Uwan Ura aglot-loto aklata na ito'y happy house. Basta sa anak nga sumurot kada kayo. Never mat
Da kayo gayam dito parangan. Tataman siya. Wen baraw, agkap-kapiyak man dito. Tapoy-puyaag dagiti agal alatiw abilit ka dagiti sanga. Mayat. Tata, Sige lang baraw. Amaw nga da ibagam. Dumngagak. nakasarita kami ni Margarita. Kat, ada na kunana kanya. Anya da ita, baraw. Iso ka natin makder kin pimanaw iti kalman. Takid-dakid dayan nyo ka, no? Ha? Kasta ibagbagayo ka, no? Amapan kayo adwa iti kalidaan. Anya? Nga mamukasaan nagpaisatin baga ni Margarita, tataman siya. Amok arason na lang dayjay. Ay, una yan ni Margarita. Agar arami diti istorya. Naimbag kumamit no pagsaya atak. Ngem, pakadaksak man. Tataman siya. Da kayo lang kumanti makaamong agpasensya kan kuan. Tinasken baraw. Kit awan kasta ngay naramid ko. Ay sos, gurain nakto niligaya numaamuan na dayta. Di kaya agdanag. Saan tumutla apat siya niligaya ti imbaga ni Margarita? Ay, una yan ni Margarita. Pag-aapain na tayo sakit day. Saan to mapasamak day tatataman siya? Jack, itulog. Kumusta kan, ligaya? Mayaten tiriknam. Wan, nana. Saanan ana sakit ti ulok? Di ka ngamin agpampanunot iti sa bali, balasang ko. Kandi ka nagsangit pa'y. Mabugnat ka no kasta. Nana, Basta ti panunutem, si dadaan ni Francis ang mga klon iti anak mo. Bigbigan na akaspud no ang nagtaod kan kuana. Kan ay ayatan na ka ni Francis. Dayta ko mati panunutem, balasang ko. no maminsan, nana. Kasladyak kayatan. Amok ngamin ang maibabain laang ni Francis. No bilang tamakikalay sa akin kuana. Saan ka nga agpanunot iti kasta kunak manen? Nana Pipay, saan nga ta mas maikari ni Margarita para ka ni Francis? Sige. Kunaentan, amas maikari ni Margarita kin ni Francis, balasang ko. Ngam saan mat nga road nga iso ti ay ayatan ni Francis? Tasi kamat nga road ti kayat na nga ikalaysa. Iso asaan ka nga agpanunot iti negatibo. Alakit din. Intan ijay banyo ta agdigos ka. Insagana ko untay impaburek ko abulong ti bayabas. Nana, Saan abale? Ta nakaturog pay laeng ti anak mo. Katurturog na. Iso asaan anala ka amalukag. Nana Agno, Nana, nakaturog kan. Saan pa'y balasang ko? Apay. Sa anak ngamin nga makaturog, Nana Agno. Amangan mo't no ada pampanunutam. Kuha ngamin, Nana Agno. Malaglagip ko nga nikin-nikin. Close da ka no kinidinggas. Kat? Apay matadya nga kinikin ni Aya. Kasla kay kayat na ni Dinggas, Nana Agno. Kasta? Saan nga makapili iti mas may mayat nga lalaki? Ha? Ni Dinggas pa'y lang ti kay kayat na. Ni, anya nga iti isa ma'am, Nana Agno. Awan, daghimay. Kaslakat katawaan na mat nana. Saan mo't balasang ko? Ay, talaga nga sa anak nga makaturog, Nana Agno. Gapo ta ada pampanunutam. Awan, Nana Agno. Malaglagip ko lang ni kinikin. Tapay nga kay kayat na ni Dinggas kat lampong matkan barbasan. Kat, anya ti madi iti dayta?
Aniya ngay deta. Dagimay, no napudno ka nga gayat. Aklunem, nga oray asino, wano anya ti kinatao ti ay ayatem. Takasta ti ayat. No napudno ka, oray asino, wano anya ti langana. Aklunem latta, ta ay ayatem nga road. Nga uray lampong kan barbasan. Nga oray lampong ken barbasan. Nikin ni Kay kayat na ni Dinggas. Di pala ni angkwan mo ti kay kayat na. Ala, matuurog kan balasang ko. Tamasa patamanen ang mapan ijay happy house intun bikat. Agparbangon tamanen. Wan nga rod, nanagno. Sige, maturog ta nga rodin. Bagat agno, apay ngamin asaan adito'y kitchen ti pagturugan nyo. Anasken paila nga mapan kayo iji balayo ang maturog. Nakairwaman min kan ni Dagimay ti maturog ijay balay, barok. Nakairwaman mi matan ti agparbangon nga umay dito'y happy house. Tapno aramidan mi ti trabaho mi. Bueno, itulok ko akasta. Basta di kay agliway iti trabaho yo. Ano agliway kayo? Dusaan kayo. Uwan, amo mi dayta. Di ka agdanag. Taar aramidan mi kan ni Dagimay ti trabaho mi. Masayat. Alah barok, ituloy mo ti agkape. Tay naktulungan ni Dagimay nga agluto. Ay, nabannog akon. Namin ano akon ang nagsubli-subli ang nagsakto. Ay kat ano sama, tasi ka mati adda ditoy. Salbag day Dinggas. Imbis nga iso ti tagasakdo dito ngam pinanawan na ti trabaho na. Sadot! Adda ni Dinggas ija purpurekat. Iso nga si katagsakdo. Iso asan kan nga agrek-reklamo ita. Oh, salbag ki day. Sakla kanayo nanti maparparigat. Duduwa nga galon nga babasit deta bit-bit-bit ang nga karasuble. Agreklamo ka pa ay. Nabanogak nga ruden, Dagimay. Ay, no dagita duwa nga babasit nga galon ti isakdom. Talaga nga agsubli-subli ka Angam no diya kadaklan nga galon ti isakdom. Mamintalo ka lang agsubli, nalpasan. Di kanto mat nga may nagpampanunot mat nga. Nadagsen nga rodye dakkel agalon. Kayan to pa ni Dinggas. Ni Dinggas manan? Awan lakit ni Dinggas, ha? Katagpay sumat. Alakit din. Ibugbog mo deta sinakdom. Tagsubli ka manan. Saan pa nga napuno deta drum? Ha? Daytoy may salayang agalon ti sakdok. Makabanog, ha? Kat kanon tong aron nga mapuno deta drum? Sige makamuka ang kuwan. Basta punom deta nga drum Si kabut dayta, Margarita. Hoy, si kaalakay? Ha? Ayan ni Francis? Adda pa'y igem mo a basket. Anya tilinaon dayta a basket, basang. Meriendami ka ni Francis? Ayan na. Ay na, nagpintas ka mo din, basang. Bagay mo, taatidog a buok mau. Talaga mo ta napintasak. Wen, balasang ko. Iswa dumteng to, ti lalaki, anataer, parakin ka. At dan, ngam inagaw ti sabali. Daytay saan ang maikari? Ha? Di mo pa'y sinungbatan ti damdamagak. Ayan ni Francis, taagmerienda kami, tata. Ay, adda di taunag. Sige, basang. Umunag ka dita farmhouse. Francis, nangyagak iti merienda ta. Anya? Apay pala. Katadamat merienda dito farmhouse. Sana bale. Kan, siyak tinagluto diti merienda ta. Di kat daytoy. Apay nga may kapailangan dito farmhouse, Margarita. Di kakot ko man na ginana. Ta Domingo ita. Nalagip ka ngamin.
Iso nga imayak nang yag iti merienda adikat. Ken, amom ka di? Nagala sa talaga ti ugali day di alakay amansyo. Ah, Agasam, kunanakit din? Amas na pimpintasak ka no awan kawis ko? anya? Juan Francis, kunanapay, nga ipidagnak ka no ije po unti kayo. Anya? Iso ano mabalin? Papanawo mo da ije alakay dito farmhouse. Mabuti nga kan kuhana. Ala, agmeriendatan ha. Naimas da iti meriendata. O sige, isagana mo na. Taayabak ni Tata Amancio. Tagsasango tayo. Ay saanan? Di mon ayaban. Ngamin, talaga aparala kada tatoy merienda. Apay nga ka dito happy house, Dinggas. Rumbang nga ka iti purpurikat. Abay, sino ka kumamang questionar kaniya ka? Uray saan asyak ti makanawan ni amo. Ngam syak ti talken na dito'y ronrono. Iso nga awan karbang am nga agin lalastog dito'y. Kasta ka di ang kwan? Wan! Iso pumanaw kan. Agsubli kan ije porporikat. Taawan turay mo dito'y. Lastog! Talaga nagbaliw kan. Sipod siya ti makanawan ni amo. Tikunam kiti. Limastog kan. Agin lalain kan. Gapotadak-dakkel ti sweldong ngam siya. Katsi ka ang kwan. Saan ka kadian alastog? Kanagin lalang? Saan? Abay ang kwan. Kaya't mo kadiya si kati makanawan ni amo. Iti pa'y lang ah. Amumat ta. Sige ang kwan. Ngam iti may sa kondisyon. Anya ti kayat mo asawan, ha? Aglaban ta. Numabakak. Agbalin ka ang makanawan ni amo. Angam no siyak ti mangabak. Agtalinaedak ang makanawan ni amo. Sige! Tiyap niya! Awan mo't gayam ka ba ilang Dinggas? Oh! Anyay! Lumaban ka ba? Kasta gayam ha. Anay ko! Anay ko talaga! Nagsakit! Grabe, tinamayan kanyag ni Dinggas. Amo! Anay! No apay nga imay pala dito'y happy house. Adikat agyan latay di porporikat. Nakitak ti panaglaban nyo ang Juan. Nakita mo't gayam, amo. Makitam, ti kinalanggong na. Nagsakit ti tinanog na, anay. Awan ti makunak iti dayta. Ngamin, sika ti muna ati mira. Dinanog mo ni Dinggas. Naimatangak ti panaglaban nyo. Kat inabak na ka. Salbag na dya, Dinggas, amo. Gutasik to ba'y? Ops! Di mo aramidan dayta ang Juan. Gaputa pa kay ranudak ni Dinggas. Kasanumot nga mihin, amo. Naglastog unay ni Dinggas. Kumardeng kan. Ingka kit di mangisagana iti arak. Takayat ko ti uminom. Wen, amo. Kaya nagpaisagana kakadadagimay iti pulutan. Wen, amo. Kasano, ligaya? Kabailamon ti paghim? Kwa, saan pa'y? Diyak pa'y makapagnaunay. Nagsakit ti sugat ko. O sige, agyan kayo lata dito'y. Agpaimbag ka. Agpapigsa ka. Juan Francis. Sana bale, tadamot ni Nana Pipay akadwayo ka ni baby. Juan, kat agyamanakan ka. Awanan yaman na. Aywanam ni baby, ha? Aramidak dayta. Di ka agdanag. Takanayon kami asumarong ka. Inton bigat, sumublat mo't ni tatang mo. Tasyak mo't agbati di farmhouse. Uray saan kayon nga umay? San abale tadamot ni Nana Pipay? Mataktak kayo laeng.
Sumarungkar kami latta, Ligaya. Tapno maamuan mi, noon niya ti kasasadyo. Ngam, kababainan kan ka. At dayta ka manen. Awan lakit kasta ti ibagbagam. Mababainak ngaminan kan ka. Ligaya, ay ayatan ka. Isong awan ti rumbang nga pagbainam. Katinton nakasagana kan. Agkalay sa ton. Francis, Well, iso adarasam ti agpapigsa. Tapno makapagkalay sa ton. Saan ka dinginikan kayo manin iti kwarta? Tapno gurain nyo ni Dinggas? when? Inted ko pa yan ti dua asweldok kada kayo. When? No kasta nga rod. Saan kayo nyo mas asidag kinidinggas? Depende. Salbag kayo! Agtintinulad kayo iti baga. Naikanda kami iti kwarta. Guraan miya talaga ni Dinggas. Ngam no saan? Di mi guraan. Manon a kwarta ti inted ko kada kayo. Ngam di kayo matagtungpal iti tulagan. Naikanda kami iti kwarta. Talaga aguraan mi ni Dinggas. Sanan! Di kayo ikanin iti kwarta. Kwarkwartaan taglagayam. Diyas kayo! Nagsubli manen ni Dinggas ije porporikat dagimay. Uwan nga rod, nanaagno. Nagsarita kayo? Uwan ngam apagbiit. Tagdadaras nga agsubli ije purpurikat ni Dinggas. Umayla ka no mga la iti baduna. Kasta ka de. Idi imbaga na nga agsubli ije purpurikat. Pimanaw nga dagosan. Anyamat dia che. Saan kayo nga rod ang nagsarita iti napaot? Saan nga rod? Nanaagno. Ang sa bagay, awan mo tinapatag nga pagsaritaan mi, matkit di. Di oray saanan nga umay ito'y happy house. Agyan lata na ije purpurekat. Anya? Nanaagno. Diya kon kayat nga makita ti rupana. Diya kayat nga makita ti lampong kan barbasan. Nag-alas. Sa bali ti panagawat ko iti day ta makit-kitaken ka dagimay. Anya nga data, nanagno. Masuron ka, gaputas saan anapa o ti panagsarita yo kanidinggas, saan ka de? Madidiriknam, tanagsubli adagos ni Dinggas, ijay porporikan. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo a napaulwan. Katukad ti Basol! Nobela ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo DMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.